Na phatna thucheng, ka dinga na phatna ho kan sei khom uva. Na loupina kan thangvah. Jala, O Pakai, tu phat chan geiya na phatna nei chun o. Anom e Pakai. Ka sung lai gila cheng jouse. Ka lung lai gila cheng jouse, nangman na thangvah hen. O, na vahchoi hen Pakai. Ka nam mite jouse, nangman na vahchoi hen. Thangvah le vahchoi kilom, ka pao theng nang pon. Van khopi dalha, leiset a nei huhhing uva. Avel a tu chunga jong, genthei tah a koma Pakai, nangman, na lupmun a, na o a nei houpi kit u. Iti nei ngailut u hitam, ti hi keihon kasei jou pouve Pa. Na lhagao mangthai, Kuki Zo chate simsen lou nei huhhing ta diu kakinem e. Huhhingna chang lou lai ho jong tamtah nei huhhingpi uvin lang. Ka hou lamkai ho jong nei huhhingpi uvin lang, ka haosa ho nei huhhingpi uvin lang. Ka nam gollhang ho, muntina galkap ho nei huhhingpi uvo Pakai. Amen. Hallelujah. Loupi tah a vannoi leiset nanga hin, O Pakai, na ngailut, na lhendoh, na namte, na nam mite, ka nam mite hi nati jeh uvin He Pa, ka kipat nangma ka thangvah e. Amen. He Pa, keima June tarik 30 ni chun, nang jong ka cha nahi, nei natin ka kipah in, O Pakai. Tunin vang, ka ngailut ka nam mite nahi tauve nati tai. Amen. O Pakai, ka kipah. Nang deilhen nam dinga kilom hi jongle, nang deilhen uva ahi jeh in ka kipah, nangma ka thangvah e. Hinla tuni chan geiya na huhhingna chang lou lai ho, na hethem lou lai ho jong hi, alungthim u sem nangma mama nahin, nangma hin le puiyin lang. Kidang tah na min loupi tah ka thangvah uva, ka dopsang uva, ka vahchoi theina dingin. O Pakai, nangma ma hung kichoisang dingin na lungset ngaichan kahung tao nahi. Na lung ahile Gabriel vantil jong nin solpi tauvin Pa. O Pakai, loupi thangvah jouse nanga hihen, tuni phat na na chate nang sunga ka dei ka ngai ho kan lhun uve. Keiho lhenna le hatmo nei ngaidam uvin lang. Ka thumnau, ka taonau chu i lungset pen u, ka Pakai Jesu Christa min in nei sanpeh uvin. Amen. Ka kipah e.